Nous arrive un de ces froids cet hiver, maman. Un de ces froids. Vous n'allez pas le croire. Même moi, je ne peux pas le croire. Une toute petite tête, la vôtre, toute grise. Vieille égoïste, pourquoi est-ce qu'on serait tous aussi malheureux que vous? Il ne va pas venir, ma fille. Il ne va pas venir. Comment pouvez-vous être aussi méchante aussi? Oui, je suis heureuse, ma chère petite vieille. Je veux que vous le sachiez. Je suis une femme heureuse pour la première fois. Vous m'aviez toujours empêchée de l'être. Maintenant, je peux le dire. Dans notre famille, les femmes ne seront jamais. Jamais. Imaginez-moi, maman. J'étais tellement émue. J'ai fait tomber ma pelote de laine verte. Louisa, il répétait. Et il avalait sa salive après chaque mot. Louisa, il avalait. Louisa, il avalait. Comme si l'émotion l'empêchait de bien respirer. Ça s'est passé il y a des années, Armando. Une nuit, en hiver. Une nuit comme toutes les autres. Sa lèvre tremblait, maman. Alors j'en ai rajouté. Oui, je voyais que je pouvais profiter de la situation. Je voulais qu'il souffre un peu, lui aussi. Je l'ai trouvée toute froide dans son lit, Armando. Toute droite, comme une planche. Le visage paisible. C'est pour ça que je pense que sa mort a été une mort tranquille.
ce moment-là, je n'entendais plus rien, j'étais un peu nerveuse. Je me souviens que ta veste verte avait glissé. Ton épaule était nue à la lumière de la lune. J'aurais dit une colline de sel. Une colline de sel. Il a dit ça de mon épaule. Je t'ai embrassé l'épaule, Louisa. Vraiment, tu ne t'en souviens pas? Du monde. Comment j'aurais pu m'en souvenir puisque je dormais? Ça m'était égal. Je t'ai embrassé l'épaule, Louisa. Et je suis partie. Je suis partie.